Yn Ysgol y Moelwyn ym Mlaenau Ffestiniog, mae dylanwad a thrawon gwych yn mynd ymhell tu hwnt i giatiau'r ysgol. O, Ysgol Ni, so fatha fly on the wall camerau'n dilyn bobl yn Ysgol y Moelwyn yn Blaenau. Mae pawb yn abod pawb yma. Dwi'n cysau ysgol mewn byd, a chi dal yn newid yma. Crikey. I feel her. O'n i'n teimlo fel weithiau. Ac yn gweld y gorau. Ni, pwysio delete. O ti ddim yn gysgol, George? Na. Na. A'r gweithio i gilydd. Os mae heddlu yn dod i ysgol ti? Ie. Dim os be ydych chi'n neud, da ni'n mynd fod yna i chi. Fedrwch chi'n cael gwarad yn ni, da ni'n mai aros. Sam. Mae hwn yn weld y ddyn neis. Yndi, dad. Yndi. Ysgol Ni, y Moelwyn. Mae'n lle neis yr we. Dwi'n lyfio ysgol. Lyfio bob dim yn ysgol. Dysgu a brec, get away fi di'r ysgol. Swn i'n mynd dweud o'n i'n lyfio ysgol. Mae hi'n probably cael traffaeth adra. Mae hwn fatha brec i mynd i ysgol, pob dydd. Mae Emily di gael digon ar fyw adra. Yn 1 ar 15 oed, mae ganddi'r hawl rwan i symud allan. Mae'n edrych yn lle i fyw yn barod. Echod. Ydych chi'n gwybod pan mor lwcus i chi? Ydy o'n opsiwn i chdi a just y chdi. Fynd i aros efo nain. Ydy, mae o. O, mae rwled ei fynd, felly. Nain di met iddo. Ia. Be mynd i ffonio nain? Be mynd i ffonio nain? O, mae teacher yn amazing. Mae fe'n ei fwy na just bod athro, dwi? Wel, fel ti'n gweud, ti'n athro, social worker. Brilliant, ie. One to one. Ia. Mae Emily a fi'n siarad on a daily basis, more or less. Mae'n meddwl lot o'n chdi. So, Mae'n licio Dan fyd yn dydw. da ni wedi trafod ers few weeks amdan mynd lawr y lôn o independent living, yn ola fatha gista, mae yna charity yn port o'r enw Cyfla. O, pan mynd i'n just mynd ati nain? Pwyd af. Ie. Fi'n bersonol, dim yn rhy hapus yn gweld ti'n mynd i un o hynna. Pan mae dim hyd nain efo yma. O, ti ddim torri charlon tren ni. Chi ddim cam gyn i'n hain, dwi'n siŵr o'ch chi. Na. Dwi'n teimlo wrth y môl yn jans i chdi. Dwi'n teimlo wrth y môl yn jans i chdi, a ti'n 16. Mae yna gyfrifoldeb mawr yn eich di'n ei weithio. O, fe fyd. Mae fe'n lle fe ni fyd. O, paid, achos mae pobl yn crio wneud fi crio. Oh my god, dwi eisiau tisio. Ie, eisiau fi, eisiau fi crio wan efo hwn. Massive. Iawn. And what she says goes, because it's her house. Ti hi, do. Mae wel yn ferch. Eitha sensible. Odi. Nesa i gael ei chanlyniadau, mae Emily. Oh my god. Pem exam results. Fi'n credu mae hi wedi gwneud yn dda. Ti wedi gwneud yn dda, ie. Gobeithio. Union, bydd angen mynd i wneud i chwrs yn coleg. A gai dylan gyfer chdi am cael 2B yn Gymraeg. Go iawn. O, mae gam di wneud cwrs yn coleg. O, briliant. O, da iawn, Emily. So beth dwi eisiau gwneud mynd i'r hygu Dan? Mae'n edrych yn really proud ohono hi. Mae fel dad figure, really, y fe. Yes. Beth yw, reit, ni'n gweld hwn am un ferch fan hyn. Mae fe bwrdd fan hyn, I pob un mae'n gallu. Cyn iddi adael y Moelwyn am y tro ola, mae gan Emily a'i ffrind surprise bach i Dan. Mae'n efo presant bach i Dan. Diolch am pob dim ti wedi gwneud a helpu fi efo. Ti yn amazing o teacher. Ylwyn nhw'n crinio fan'na. Ys rwy'n di gwein ar ti o blaen? dim byth. Can't believe dwi ddim am weld chdi eto. Time's gone too fast. Dwi'n marw na byd, di? Rest in peace. Just am chi'n gadael, dwi'n meddwl bod drws yn cael yma. Iawn, if you ever need sports, help with anything, dal yma. Iawn? Ti ddim yn gallu... Dyna hyfryd. Like, ti ddim yn gwybod beth yw'r gair, ond ti'n methu like, underestimate o'r impact mae athro da yn gallu cael ar bywyd plant, ydych chi? Ie. Wn yw dechrau bywyd iddo fe. Ie, cwrs, ie. Mae'n jyst yn mynd i wella nawr, fi'n credu. Da iawn, Emily.
A da iawn athrawon hefyd. Da iawn Dan. O na, nes i rili enjoy hwnna. A fi na hefyd. Swn i definitely gwachio mwy de. Sa chdi? Efo the tissues. Definitely efo tissues fi.